Hello, sopi u le naote. Nadam jing u hinam? Tunin jong thusim thah khat ana ngai kit tau hitin. Tuni a thusim ina ngai diu chu ahile, i sopi pau Lunsino HK in ahin sut, Kahin mil jou poi kiti lungset umtah thusim ahi. Tun ama sut bang bangin ana ngai pan taute. Nikhat kaloipa toh bazar kache lhon le, mi kagin kajan kavet le, pasal khat hin numei khat mipi lah a voh tan avon, koiman la aphal chom pon, kalung adong lheh jinge. Ipi dinga koiman adon lou ham ole, jicha hilhon ham katin, kei le kei kakidongin hitia kakigel laitah chun, numeinu kana ogin kajan, kalungsung atongkha lheh jinge. Kei hi kamihina a migenthei, mihahsa ho kithopi nom kahi jeh a chun, kaloipa koma, Bai, hiche teni khu gaphoh hite, aval behseh tai, numeinu khu ivet le lungset um vale, kati le kaloipan, Ipi pasal hija, numei chunga khut alha ham, ama joh voh tah a voh a dalhah ding ahi, atin. Kei sanga chun ana lainat cheh e. Kagaphal lhon le pasal pan lunghang thim tah a chun eive lhonin numeinu chu adalha tai. Ken jong numeinu koma thudoh nom kanei jeh a chun hotel khat a kapuilut lhon in, nehthei kanehsah lhon le, akipa dan chu ahung va thim phat na chun ken jong hiti hin thudoh kahin nei pan tai. Hichun keiman jong, Namin, nakum nahin sei thei ding ham, kati le, numeinu jong chun kiphalam thim tah chun ahin ven. Kamin Hoinu ahin, kakum hi ahile 23 kahite, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, O, Hoinu, ipi dinga hiche pasalpa chu navoh ham? Ipi lungnopmona nachunga anei ham? Kati tan ahile, Hoinu in jong mitlhi longpum a chun, He o, kahinkho hi hiti ahi. Kanu le kapan kum 9 kahi a chun gari a vangsetna atoh lhon jeh a chun eidalha lhon tan. Insung mite kei eivah ding koima um tapon. Hijeh a chun nubei pabei ho umna a kahung um tan. Katahsa ahung nungah phat na chun, gelphah lou beh a chun nupi khat kakoma ahungin, Hoinu, nani kahi, kei koma um dinga kahung pui nahitai, atin. Kei jong ineo a kona hung kigenthei ahi jeh a chun, amaho koma kium le kinopsa jep ding ham katin, akom u kabe le kipana sang a chun lhasetnan kadim jon ahi. An kaneh khom ji tiu jongle, kei chu eichom bol uvin, aneh ama u pou chu kane jin. Sun le jan a chun ong man lou hel a chun na eitohsah jiuvin. Nikhat katahsa dammo jeh a chun jingkah kathou jou tapon. Hiche jeh a chun kaninu alung ahangin, Ipi tuchan naluppi ham? Nangnu nakivah hi anchang liusah ahi, atin. Achapa koma chun, Kei hi gathah doh o, atin. Kanop kadam lou a chun achapan kakhut a eimanin bazar langa eihung thah in, katahsa damthim lou toh mijal a ganhing kai a eikai chu kajah chan. Hiche jeh a chu akhut kalah doh a kajam le, eihin del a eivoh ahi, atin. Chomkhat pi thip beh a chun thu jong sei thei louva chun akap in, chujouva chun keini koma kipa thu ahin sei kit in ahi. Hoinu in ahinkho thusim asei chai a chun kamitlhi ana longdoh man e. Hoinu hinkho man ding dan kagel le hahsa kasan. Koima chan dia jong kadeipeh poi. Kalunggel a chun, ijou langa pasalpa chu voh tan ana kivo tale katin kakisih lheh jing e. Tehse hon ana sei ji ma bang uva chun, Haokip Khonunglem atiu chu katho dan ahi. Kaloipa toh kakiveto lhon in, kalunghun agim lheh jing e. Tun keinin Hoinu hi dalha lhon taleng, koi kom a bel a hinkho iti man ding ham katin, kei koma um dinga chun kahin gel lha tai. Kaloipan pam langa eikou doh in, hiti hin ahin sei e, Angol nahim, ama nang koma iti um thei ding ham, nang jong simlai nahin. Ipi hile, na inkote toh kijamat in atin, ken jong sei ding kavaimo e. Kakihou gin lhon chu Hoinu in ana jan, lhasetnan adimin, keini kakisah boi lhon lai a chun ana potdoh tan. Ken jong ka inkote phone kabol le, hiche nitah a chun phone switch off kitin, midang call ding chu la athu kahetsah nom lou jeh a chun ka call tapon ahi. Hotel sung kalut le Hoinu kamu tapon, kalunggimna akibe tan. Hotel a kilamle ho chu kadoh le, hilang a khun ache tai ati phat na chun, kaloipa koma aneh thei neh man ho chu ana pen katin, ken ama chena lang chu kadel tai. Gal a kona mi tampi kikhop khom kamun, kadel lut le kagel phah lou beh a chun Hoinu ana hin, kavet le aluchang akeh in, kho helouva chun akijamin, akoma um ho kadoh le, kar khat nin atah kha a, adon lou u ahi ati a chun, kalai ana behseh in, auto khat gangchel a chun kakou in, hospital a chun kapui e. Doctor hon a inkote koi ham atin, ken jong kei kahe kati le eikou uvin, kache le doctor pa chun hiti hin ahin sei e, nang adamlou nu dinga a ipi nahim eitin, ken jong sei ding kahe vah pon, ajipa kahe kati le, lunggim behseh hih in, damvah tante amavang athisan alhom lheh jing tai. Atha um theina din lhakhat tabang natohsah hih lai in, najinu hibanga gonga nang nathao na e eitin, eihin tot in kalunggel a chun, kajinu hile hiti lom a hi gong din hisah ham katin ahi. Hospital a kaum ka inkoten ahet phat uva chun ahung uvin, Hoinu hinkho thusim ho jouse kanu le kapa kaseipeh le, alungset lheh lhon in, kei koma umna ding ahet lou le, eiho koma um din hin pui tan ati lhon a chun, kakipah dan seijou ahipoi. Kahinkho a kakipana nikho ho lah a sumil theilou hitante. Hoinu atahsa ahung oldom phat na chun, in a kahin pui tauvin ahile, khosung mihon kei jinei eihisah uvin, mou ven, cha ahin dom uve. Kanu le kapa kavet le amo anui lhon ji e. Hoinu kavet kit le kiphalam tah a chun, amaiso apon, kalungset doh in, alangkhat a kagel le kajah achan ahin, guhthima kakipana ahi kit e. Hoinu keiho koma aum chu nop asah in, alim le amel akikhel lheh tan. Khosung nungah lah a dinga chun ahoi pen chule kadei pen ahung hitai. Khosung gollhang hon kanaonu ahisah uvin, nilhah seh le kholai lengin ahung uvin, guhthima chun kalung ahang lheh jing ji e. Phat ong kanei seh le Hoinu toh kavah khom ji lhon in, kakamchang lhon a kaseidoh lhon lou vang a chun, kakilungsetna lhon chu hetthei in aum e. Hiti chun ni le lha achal in kei jong Pathen phattheina bohna jal a chun government service khat kahin nei tan. Ka inchen u jong kum dang phat dang sang a chun anom jo tan, ka inkoten jinei dinga chun eihin jol tauvin, nikhat kanu koma, He nu, koima dang kadei poi, Hoinu bou kadei e, ama bou kalungset e, midang toh kicheng ponge kati le kaden, huiva sudoh kabang e. Ipi kasei khel kha hitam kanun, neh ding bol a chun eibol e, aumdan chu service kanei phat na kanu le kapan kapute chanu toh kicheng dinga eina phatsah peh u dan ahi. Nilhah a chun emergency meeting insunga kahin nei tauvin, kei le Hoinu alaitah chun eitousah uvin, ipi bep chu asei diu ham kiti, kei jinei ding thu ahin sei tauvin, kapa ahung dingdoh in, hiti hin ahin sei e, Hoinu le Boipu in phaten ngailhun in, nangni hi ucha tabanga kagel uva kalungset un ahi. Nangni kingai lheh lhon in lang, kilungset lheh lhon jongle chun nangni akicheng thei nahi lhon poi. Insung min jong kaphatsah pouve, ahin ti a chun kalung ahangin, kadingdoh le in ka insung mite masanga neitha lou ngal ule, kahin laidam sunga hin kin Hoinu jineisan ponge, ama bou kalungset ding, ama toh bou kakichen lhon ding ahi kati le thipbeh in aum tauvin, koiman eidonbut ngam jong aum hih uve. Hoinu chu la ajachat toh kei eive jin, alhisoh doh liu e. Hiche nilhah a kipatna chun kahinkho man dan akikhel tan. kalunga kagel jouse kipana sang a chun lhasetna ding jing bou ahi. Kalunga kagel jouse chu kipana sang a chun lhasetna jing, gentheina jing bou ahi. Kanu le kapan Hoinu toh kakikangse ding deni jal a chun, jan ka imut kah a chun, kei hetlouna beh mun chu ama dinga chun apui tauve. Jingkah kahung khah le pung 8 lam ana hitan. Insunga Hoinu mel kamu talou jeh a chun, kanu le kapa koma kachen, ipi dinga hibang loma genthei thoh dia nacha neilai tan lhon ham, henu hepa, nangnin kei neilungset lhon bangin nacha kei in jong Hoinu kalungset ahi. Lungset tah in ama toh nei kichensah teitei uvin, tua jong hoiya um hitam, aumna neiseipeh lhon in kati le, kachanu maiso akikhel in, ima seilouva chun thipbehna chun aum lhon tan. Kathudoh eikidonbut lou chu kalai anan, chapang banga kajing ding bou kalungin aume. Khosung holna thei chan kahol vang a chun kamu jou pon. Chapa changkhat kahi jeh a chun kanu le kapan kapute chanu toh kicheng dinga eideisah lhon ahin. Ahin, kinla Hoinu kalungset doh phat a chun athusei lhon kadat thei tapon. Kei ji nei ding kisei a kon a chun insung anom tapon. Nidang phat dang lai nikho kou kit kanom ji e. Hoinu kalungset behseh jeh a chun ama insunga apotdoh a kon a chun bu jong kane kha tapon. Kathao chao lheh jing tai. Ka umchan kaloipan ahet phat a chun eihung ven. Hiti hin asei e, Bai, Hoinu toh nakichen thotho lhon ding ahi e. Kin aumna kahe nai, atin. Kipana mitlhi twi banga chun ahung longdoh in, kin jong kagenthei, kahahsatna ho eihetthem loi phatah khat kanei jeh a chun kipa thu kasei in ahi. Hiti chun Hoinu umna kaloipan ahet phat a chun kahinkho anom chom tan ahin. Kipana tahtah vang kanei thei poi. Lung-op koina kachunga um nalai e. Kagol kapai ho kavet ji teng, alungset u toh hinkho nomin amang gam tauve, kei hinkho kavet ji teng kana jing bou ahi. Kahinkho mandan eihetthem peh ding ka insung mi koima aum pon, kalunggel jouse abing e. Kin Hoinu kalungset lheh vang a chun ka insung miten aphatsah lou jeh uva chun kicheng jongle agenthei ding chu kei kahi kit thotho dingin lunggel dan ahah lheh jing e. Lunggim tah maiso puma kakigel lai a chun kaloipa kakoma ahungin, lhamonna thu eiseipeh in, lungsetnan jolel anei poi, kigongin Hoinu kom che hite ahin tin, kaloipa chunga kakipana asang e. Insung mi tamtah auma, eingailu ding, eilungset ding umlou sangin loi phatah khat nei akan jo e. Kalungset pen somai mu ding ngah le la hinkho kamanna jong asot thim tan. Tua ama mel mu dinga kaloipa toh kache lhon chu thanopnan eibom e. Kaloipa koma, Bai, hoilai ham Hoinu umna, kati le, in khat eivetsah in kavet le, koima umna dia jong kadei poi. Insunga kalut lhon le Hoinu in bu ana honin, kei eihin mu a chun amai aselin, hiti hin ahin sei e, Lungset tah in hiche in a kon potdoh lhon o, hao le vai akibe thei poi, ahin tin, kin jong alunggel genthei ding dan kahet jeh a chun iman kadonbut pon. Kaloipan ama insung apotdoh a kon kahinkho thusim ho aseipeh in, kin jong amel mu nom jeh a genthei kathoh dan ho kaseipeh le, mitlhin ahin donbut in, sei ding kavaimo e. Kaloipan, Nangni ana kihoulim lhon o, kei hilanga khun kachedoh inge, atin eidalha lhon tai. Hichun keiman jong, Hoinu, ibola kei hetlouva neina dalhah ham, kati le, Hoinu in jong kap pumpum a chun hiti hin ahin sei e, Kagel phah lou beh a chun nanu le napan kakoma, na upa toh kicheng thei nahipoi, ama ahinkho agenthei e, nang insunga naum laisen kitona um thei ponte, ati phat na chun kaja achan, in a kon kahungdoh ahitai, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Nao, singsung mite selou mol jongle kaheina hu aum laisen kalungset jing ding nahi, nang mel kamu lou sungin kahinkho agenthei e, tunia hi nangtoh Christian insung khat semkhompi dinga kahung kipui nahitai, kati tan ahi. Hichun Hoinu in jong mitlhi lungpum a chun, He u, mitin in eithetna itia lungset neihin chan ham? Nanu le napa kaki achai, he u. Nagel thei ding le neidalha to. Kalungset lou nahipoi, keitoh nakichen le na insung mi toh nakikhen ding, nang jong nahinkho gentheina bep hiding ahi, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Idinga kahinkho ding lunggim a nahim, nao Ven? Kahin mu ni a kon nagentheina ho kave jou pon, nachanga genthei nathoh ding kagel thei poi. Kipa ni hihen lang, genthei ni hijongle nathoh khompi dinga um kahi. Genthei jeh in lungneo hih o. Lunlhi a nalun teng, na u ken kahin ve jou ji poi, kati kit tan ahi. Hichun Hoinu in jong, He u, kakipah val e. Kei tabang koima lungset jong chang jou lou, lungset neihin chan, neilungsetna neikithopina ho hi ken alethohna ding kanei jou pon. Pathen koma nang kipana thei kaboldohna dingin nitin in kathum jing e. Kataona guilhung jou lou ding hitam tin kana kigel se lheh jing ji e. Tun vang Pathen in kataona eisanpeh tai, he u. Kahin lungset val e, neidalha tahih o na. Kahin ngai ji val e, nang kom kaum ji lou teng, ahin tin ahi. Hoinu toh kilungset hinkho kahin mang pan lhon tan, ka in uva kon hung jamdoh kahi jeh a chun, ka insung miten muntina eihol uvin, eimu jou deh pouve. Hoinu toh phat jouse a kaumkhom lhon phat na chun, koiman he hih jongle nupa hinkho kaman lhon theina ding a chun Pathen kom bel a chun kakilhandoh lhon in, hinkho a kakilungsetna hun asan theina ding a chun kakicheng lhon tai. Kum khat jou a chun Pathen goupeh chanu melhoi tah khat kanei lhon tan. Masanga kagentheina lhon jouse kamil lhon in, hinkho thah kahin mang lhon tai. Kei hi chapa chang khat kahi jeh in, kanu le kapa vah ding kahin, hinla insung lunggel kibah talou jeh a chun, kanu le kapa kom kana bel thei tapoi. Hitichun, nikhat natonga kache le pasal khat hin lekha khat eihung pen, ipi lekha hija katin, asunga um thil kijih ho chu kasim le, hitin akisun e: Kangailut kachapa, kanao amasan, nakoma ngaidam kahin thum lhon e. Minu mipa hina jal in katoh ding lhon kalvalna kahin tongkha lhon tan, chapa chang khat a kanei lhon. Keini a kona nagam vanglah tan, hung kile kit dingin nachun le jon kahin kouve. Hoinu kana dei lhon lou jeh in, kana gentheisah lhon lheh in, tun vaigei lheh jongle ngaidam kahin thum lhon e. Tun vang, namel u kahin mu nom lhon val tai. Christian insung thah khat semkhom dingin kahin ngah lel lheh lhon e. Hiche kasim chai a chun, kaumna muna kipana mitlhi alongin ahi. Natonga che talouva chun kipah tah a chun in kahung kile tan. Thil umdan ho chu Hoinu kaseipeh le akipah lheh in ahi. Keiho jong kanu le kapa kom jon dinga chun kahung kigong pan tauve. Kathil kalo ho kahin kipoh uvin, chun le jo kom jon dinga chun kipah tah chun bus chunga chun kahung tou tauvin, kachanu mel kavet ji teng kakipana asang dehset ji e. Hinlah vangset umtah chun kahung tou nau bus a toset kahin toh tauvin, kahinkho a kagel phah lou kalungset pen Hoinu in hinkho a kimu kit talou dinga chun eina dalha tan. Naosen kavet le, chunnu anglum ngaicha a aka chu kamun. Mingol banga chun bol ding pen helouva chun kaum e. Kavangsetna chungthu u kanu le kapan ahet phat na chun hospital a ahin dellut uvin, kathu u japa chenin eihung lhamon uvin, kalunggel jouse amang jel e. Kakisih lheh jing e, ipi dinga kanu le kapa kom kichena na ham katin, abang le ka insung mite jouse chunga kalung ahangin ahi. Kachanu kavet le, khohelouva um achunnu koma aka chu kamun, kalai anan. Bolthei le ima kanei pon, kapumpum a chun ka inkote hospital a ahung jouse koma koiman kachanu napom theilou ding u ahi katin, kakitom jah jinge. Ka insung miten mitlhi lungpum a chun kakoma ngaidam athum uvin, lunggel dan ahah lheh jinge. Khohelouva um kalungset Hoinu koma katouvin, mitlhi lungchet chutna chun, nao, idinga kholsen chang jing nahi hitam? Naosen in nakou kou ve, hung thoulou ding nahi hitam? Nahinkho nopsahna ding kagel jeh a tunia kikhen kha ihi lhon e. Lungset in eingaidam in, eini hinkho thusim hi lungset aume na khatvei beh nomin. Hinkho kimang khom thei le kanom nge e, nao. Lhaolha selou jen in, chun le jouse lungmol jeh a kholsen chang kha nahi. Kahin lai dam sungin naosen vang hin, hin gentheisah ponge katin kakitem e, Hoinu koma. Kajinun eidalhah jouva pat a chun ka insung miten eilungset lheh jing uve. Kachanu jong anu mel in amu uvin, kin kalungset bangin alungset uvin ahi. Kalunggel a vang ka inkote koima kavet nom tapoi, hinla Christian khat akihi jeh in, Jesu Christa in bon ichonset nau eingaidam thei uleh katin, ka insung mite kahin ngaidam kit e. Tun vang kipah tah in kacheng khom uvin, hinkho akipah lheh tan ahin, kalungset Hoinu vang mil ni aum thei tapoi. Nikhat naosen kakipoh in, phat chesa hinkho lui cheng kagel le kalung ahel in, Hoinu lhan chunga kachen hitin kasei e, Hoinu, nao, kahin mil jou poi, mil ni aum thei tapoi. Ipi bol jeng leng kahin mil jou ji poi, chungthang vanjol a kon hin ven. Naosen in nahin hol jiji e, jan mang beh in neihung vil ji lhon in, kahin ngai ji val lhon e kati le kachanu ahung kapdoh in, kei jong ama kah jeh a chun kamitlhi ahung longdoh in, in langa kahung kile kit lhon tan ahi. Hiche thusim a kona jildoh thei chu ahile, minu mipa ten ichateu ahinkho akipana ding ahipou le, alungset khat toh kichensah phat ahitai. Thinung kingailut kilungset sangin, hinlai damsung phat chomcha inei sung uva kingailut kilungset ding joh ahi. Jesu Christa in bon ichonset nau angaidam thei le leiset chunga ngaidam lel ding aumpoi. Thusim akichai tai. Akipatna kona akichaina gei lunglut tah a nangaichai ho jouse chunga Pathen phattheina boh cheh tauhen. Aban ana ngah jing u hite.